Hi, I'm Rhys, and I'm going to do Fireworks Aff the Castle by Matthew Fitt. Fireworks aff the castle, going wheech, wheech, wheech. Bairns in the library getting wheesht, wheesht, wheesht. Cans o Irn-Bru going skooshity, skooshity, skoosh. Fitba in the playgroond getting dooshity, dooshity, doosh. Oh, the snaw blaws in fae Norroway and nips your taes, taes, taes. We go skating on wir sledges doon the braes, braes, braes. The rain comes doon in buckets and it's weet, weet, weet. Oh, your teeth is sair fae sweeties and it's greet, greet, greet. You're oot wi pals and aa the time it's blether, blether, blether. But when awthing's wrang and no going right, just go and tell your mither. When awthing's wrang and no going right, just you coorie in wi mither.